Amahoro y'Imana mwese dusangiye groupe Yesu nashimwe kandi nashigwe hejuru. Dusangira ijambo ry'Imana ari mu Migani 26 ku murongo wa 20 havuga ngo iyo inkwi zibuze umuriro urazima kandi ahatagira uneguranira mu vyongorerano imitongano irashira. N'aya majambo y'Imana umuntu wese asubire yenyegeze acane igicaniro c'umutima wiwe cakemwo umuriro w'Imana. Ego n'iri jambo ryerekeye gusenga. Gusenga umuntu agasenya amasengesho mu buryo bwo gusenga, ariko muri iyi si y'umwijima tubayemwo kugira umuntu abona haca bigasaba kuba mw'ijambo ry'Imana, agasengera mw'ijambo, kuko ijambo ry'Imana ngo ni umuco umurikira ubuzima bwacu. Birasaba kwatsa uwo muco mu kurisoma, mu kuribamwo, mu kuryiyumvirako, hama tugasenya rero tugasenga kugira ngo umuriro w'Imana wake mu mitima yacu, dusanasana igicaniro c'amasengesho. Ugusenga muri ubwo buryo bwo kwa mw'ijambo ry'Imana no mu buryo bwo kubarira Imana. Ego hari ibintu biva mu gusenga, kandi abantu benshi baragomba ibiva mu gusenga, ariko bakagomba gukwepa gusenga, gutanga ikiguzi co kwiha Imana, kwihererana nayo, bakagomba kubikwepa, ariko inyishu ziva mu gusenga, intsinzi canke ibindi vyo bakabishaka. Yesu rero adufashe cane. Gusenga nibwo buryo bwiza kandi buhanitse bwo kurwana intambara. Dawidi umuhungu wa Abusalomo amaze kumuvako ngo yitegure kumusubirira, yumva ko yafatanije na Ahitofeli. Nta kindi Dawidi yakoze, yaciye asenga, yavuze ngo Mana, Ahitofeli amvuyeko, inama zose aza kugira, inama umuhungu wanje Abusalomo agira uzihindura ubusa. Yasenze avuga ngo inama zose za Ahitofeli zihinduka ubusa, kandi Imana yarabikoze. Rero amasengesho ni strategy ikomeye y'intsinzi mu ntambara. Nta kindi cica inama za Ahitofeli bari imbere yacu n'amavi yawe, n'amasengesho, n'ijambo ry'Imana, n'amasengesho arimwo kwizera. Gusenga ko gusoma ijambo ry'Imana umuntu arishize ku mutima, gusenga ko kuba imbere y'Imana, umuntu yezwa, umuntu abwira Imana, nawe akumva n'ico Imana imubariye mu gihe biyihimbaye kuko iravuga. Hakaba no gusenga ko kuririmba. Ubundi yavuze yuko kuririmba ari ugusenga ubugira kabiri, iyo turirimbye tubishize ku mutima mu majambo arimo. None rero ugusenga ni uburyo buhanitse bwo guhinduza inama z'umugwanizi. Amasengesho ikindi novuga ngo ni inzira itugeza ku migisha yacu, ni inzira ducako igira aho idukuye n'aho itugeza. Yesu nahabwa icubahiro n'ishimwe. Yabesi amaze kumenya ko yiswe magorwa kubw'ibihe bitoroshe vy'umuryango yavukiyemwo, yaramenye Imana, hama haraba igihe arayisaba. Murazi ivyo yasavye, turakunda kubivuga. Aravuga ati compa ukampa umugisha. Asaba Imana ati naho nakuze mu bihe bitoroshe, weho Mana ndagusavye, naho nitwa magorwa, naho nitwa utaca azovamwo, naho nitwa eka uwabereyeho kugorwa, kugubwa nabi, gukengerwa n'ibindi, ti weho ndaje imbere yawe, icompa ukampa umugisha, ukandinda ivyago singorwe, ukuboko kwawe kukagenda kundamira, ukanyungurira urubibe, ukangeza kure, ngo Imana imuha ivyo yasavye. Yesu nashimwe. Imana irishura. Ego cane. Hama rero amasengesho kandi
novuga ngo atumusiga n'umurage uzokwamaho n'abazogukomokako. Ego navyo birashobora kubaho. Iyo twacanye igicaniro ciza, ubwo buntu Imana irabutanga. Ego kweri. Hari abantu mengo bivanye ivy'Imana imaze kwakorera abo mengo nta kimazi co gusenga. Umwe niwe yaciye avuga ngo abantu bavuga yuko ataco bumva bosengera canke biri kure. Tijewe ndacafise abana nta buzukuru ndagira, ariko nza ndiko ndasengera generation ya 5 y'abazonkomokako. Ni igitangaza. Urumva yarasengeye abazovyagwa n'abana biwe, ababuzukuru biwe, abuzukuruza, abana babuzukuruza, ageze kuri generation ya 5 azitiza abasengera. Ego mu buryo nk'ubwo. Yesu rero nadufashe kandi nahabwe icubahiro. Ego na Nehemiya yarasize umurage mwiza, imisi 21 yamaze asenga, abise bace bagenda ibintu biruguruka kandi barubaka ibintu bikomeye, Imana iriyerekana. Yesu rero nahabwe icubahiro. Ikindi amasengesho arazana igikundiro, Imana igasiga umuntu amavuta ego yayo. Nehemiya amaze kumva amakuru y'iwabo yarasenza, amasengesho aramuremera igikundiro. Abantu ugasanga baragukunda wamengo ntaco bagukundiye, atari ubwenge atari ubutunzi urusha abandi, ariko kubera wama hafi y'ugusiga amavuta y'ijuru. Hari abafise ibitayega ugasanga ntabayaga kuko nta gicaniro kiri muri bo. Rero ayo masengesho aduha, Imana irasiga abasenzi yego bo mu mpwemu no mu kuri, baca bugufi hama bafise urukundo rwayo kandi bafise intumbero kwiyesha icubahiro. Ikindi amasengesho arimura imisozi. Yobu yaravuze ngo iza yimura imisozi ntibimenye. Inkwi iyo zibuze umuriro urazima. Iyo inkwi zibuze, iyo amasengesho yabuze, ubuzima bw'imigenderanire y'umuntu n'Imana burajegajega, umuriro w'ijuru ukazima ugahera. Ariko Imana idufashe cane. Amasengesho arimura imisozi. Rero hari inkwi z'utunyabara hakabaho n'ibigiga. Ego turakarangwa rero n'umuriro w'ukuri original mu mitima yacu w'igikorwa c'Imana, atari uw'inyabara. Umuriro w'inyabara n'umuriro w'umurahurano ufise amanyama waka ariko nta mwanya umara mu ziko. Imana yitwuzurize umuriro w'ibigiga utabara byinshi mu rugo rw'Imana, umuntu akama mu iziko ry'Imana ntazime kugeza kw'iherezo. Yesu Kristo twakurikiye yirirwa arigisha akaduga hama akarara ku musozi. Imana idufasha uko bukeye rundi inkwi ku gicaniro, umuriro ntuzime kandi imisozi irasenyuka. Martin Luther King niwe yavuze ngo kubera ibikorwa byinshi mfise byo gukora ku munsi, camara amasaha 3 nsenga imbere yuko ntangura kubikora. Ego me Yesu nashimwe kandi nahabwe icubahiro. Igituma abantu baza ari benshi kumviriza ijambo ry'Imana, umukozi w'Imana umwe babajije yavuze ngo nta rindi banga nkoresha atari ugusenga amasaha 5 ku munsi, nsoma ijambo ndirimba nsenga. Rero gusenga no kuvugana n'Imana, no kubwira Imana no kubwirwa n'Imana. Gusenga kuratuma n'umuntu yo kwiyubura ava mu ntege nke aja mu nkomezi z'Imana. Ego rero n'inyigisho za Yesu ayo majambo yaraza cane, ati nimusenga hariho ibidahara dukwiye gutangurirako. Yavuga ngo ubwami bw'Imana buze, izina ry'Imana ryubahwe. Turakeneye ubwami bw'Imana mu buzima bwacu, mu mafamiye, aho mu makartier tubayemo, mu bagenzi, mu bawe.
mu bato, umwe wese ahageze, senga ubwami bw'Imana, ubutegetsi bw'Imana, kuganza kw'Imana kuze, izina ryayo ryubahwe ntiritukwe, kandi ibyo ishaka bibeho, kandi habemwo no gusenga ngo udukize umubi. Yesu rero nabahezagire. Ugusenga twari kuvuga byinshi, ariko Pawulo yavuze ngo mukovye mu gusenga mukubemwo maso, harimo kubamwo maso. Ego Imana iduha impwemu yo gusenga. Yaravuze muri Zekariya ngo izosuka impwemu y'ubuntu niyo gusenga, ubuntu bw'Imana bukatubamwo no gusenga turi muri ubwo buntu. Pawulo navuze ngo mukovye mu gusenga, Imana idusuke ku impwemu mu mutima yo gusenga n'iyo gukovya mu gusenga, kugira ngo umuriro ntuzime, icubahiro c'Imana ntikizime muri twebwe, gukora kw'Imana kurushirize kugaragara, maze izina ryayo rirushirize guhabwa icubahiro. Yesu rero nabahezagire. N'aya majambo y'Imana dusengeranire, uyu muriro usubire wake. Mu Balewi ngo umuherezi, ego babaze kuba batama, niko babisigura. Hari aho bategura abagiye kubasubirira, bagafashanya mu bikorwa, ngo umuhereza akabarura uwundi ati igikorwa ugiye kukibamwo umuriro ucaka, ku gicaniro ucaka, turagushikirije umuriro ucaka, uze wiyubare nawe ntuze ukuzimane, uze wame umuriro ku gicaniro, uze wame waka ntuze uzime. Muri Romizero Prise bakabivugana ati uze wamubiteramira. Yesu rero adufashe n'iryo banga ryo kubaho mu buryo bw'impwemu no kunguruza, maze Imana ikaturengera, kuko ingorane zo ntizibuze zirizana, ariko guteramira ubugingo, kuba hafi y'Imana, uburinzi bw'Imana, intsinzi y'Imana no kubaho Yesu abidushoboze. Ego tugumane iyo migenderanire n'ijuru myiza. Umwami Yesu ahambaye ahabwe icubahiro. Imana ibahezagire.